urokliwa kobieta, ale na scenie prawdziwa tygrysina rocka. W latach 80. główna wokalistka zespołu Lomba. Laureatka wielu tytułów wokalistki roku, a także Miss Obiektywu. Wielokrotnie nagradzana na Festiwalu Polskiej Piosenki w Opolu, m.in. za Szklaną Koronę. 20 lat temu wybrała karierę solową. Kolejne hity i przeboje doprowadziły ją do Opolskiej Alei Gwiazd, gdzie odcisnęła dłonie i otrzymała tytuł ikony festiwalu. Droga Pani z telewizji, Gołębi Puch, Mam Dość, Lawa, Szpilki. Hit za hitem. A do tego Piękna Pani Meluzyna i bursztynowy słowik w festiwalu w Sopocie za całokształt twórczości. Przed Państwem prawdziwa caryca polskiego rock'n'rolla Małgorzata Ostrowska. Po to, żeby zapytać, kto pamięta pana Kleksa? Ale wszyscy pamiętają. O, to ja jeszcze raz zapytam, kochani. Śpiewała dla Państwa Małgorzata Ostrowska!